בעזר השם ירושלמי ברכות דף סמך ד', מיר שטייען דף סמך ג' עמוד ב' די לעצטע שורה די בית רבי ינאי, אונז לערנען דא א אינטערסאנטע סוגיא אין די נוסח פון א ברכות מעין שלש, פונקטליך ווי אזוי ארבעט א על המחיה, די נוסח הדברים, איז די לעצטע פאר שורות האט די גמרא דן געווען אז מען ענדיגט צו דעם ברכה אחת מעין שלש מיט על הארץ ועל המחיה, פארוואס דארף מען אזוי וויכטיג דערמאנען ביי די סיום על הארץ? האט די גמרא געהאט געזאגט אז די סיבה איז ווייל מ'האט עס מדמה געווען צו ברכת פועלים, דאס הייסט ס'איז דא א אנדערע סיבה פארוואס אסאך מאל מאכט מען א ברכת המזון המקוצר, וויבאלד אז די פועלים קענען נישט אראפנעמען פון זייער צייט, ס'וועט זיך רעכענען ווי גניבה, דארטן איז די נוסח הסיום על הארץ ועל המזון, האט מען אוועקגעשטעלט אז על המחיה איז אויכט אזוי, מ'דאנקט דעמאלטס אויף ארץ ישראל. ס'איז באמת, מען דארף געדענקען צו דאנקען אויף ארץ ישראל, ס'איז נישט קיין פשוט'ע זאך, ס'איז, מען דארף דאנקען אויף דעם, ס'איז א גרויסע גרויסע קדושה. על כל פנים, דאס איז געווען איין מהלך פארוואס מען זאגט על הארץ, יעצט ברענגט די גמרא נאך א שיטה, דבית רבי ינאי עבדין לה כמטבע ברכה. וואס איז פשט אין די שורה? ברענגט די חרדים צוויי געשמאקע פשטים. די ערשטע פשט וואס די חרדים ברענגט איז, אז די תלמידי רבי ינאי האבן טאקע נישט געענדיגט על הארץ ועל המזון, זיי האבן צוגעענדיגט בונה ירושלים, פארוואס? ווייל די ווערטער פון די גמרא ווייל עבדין לה כמטבע ברכה, זיי האבן עס צוגעשטעלט אזוי ווי ברכת המזון, און אזוי ווי ברכת המזון גייט מיט א סדר, מען רעדט ערשט וועגן הזן, נאכדעם רעדט מען, מען דערמאנט ארץ חמדה טובה ורחבה, אבער ביים סוף ווי ענדיגט זיך די דאורייתא'דיגע ברכת המזון? ס'ענדיגט זיך מיט די בונה ירושלים, איז אויך די ברכת המזון המקוצר, די ברכה אחת מעין שלש, די לעצטע חלק איז בונה ברחמיו ירושלים, דאס איז די סיום, אזוי לערנען די חרדים מיט די ערשטע פשט, חתמו בה בבונה ירושלים, כמו דחותמין ברכת מזון. נאכדעם ברענגט די חרדים א געשמאקע צווייטע פשט, אדער זענען דא וואס האבן געטייטשט די שורה, אז וואס מיינט דאס אז די בית רבי ינאי, אז תלמידים פון רבי ינאי האבן עבדין לה כמטבע ברכה, ס'מיינט א צווייטע זאך. זיי האבן אויך מסכים געווען אז מען ענדיגט צו על הארץ ועל המחיה, דאס הייסט אלע האלטן, די ערשטע שיטה די צווייטע שיטה, אז א ברכה אחת מעין שלש ענדיגט זיך על הארץ ועל המחיה, אדער על הארץ ועל פרי הגפן. און וואס מיינט דאס אז בית רבי ינאי פלעגט מאכן כמטבע ברכה? אז זיי האבן אריינגעשטעלט נאך א שורה אין על המחיה, וועלכע שורה האבן זיי אריינגעשטעלט? די פערדע ברכה פון ברכת המזון. כלומר, נארמאל רופט מען עס ברכה אחת מעין שלש, וועלכע שלש? אז ס'ליגט דא די ברכה פון הזנת הכל, די ברכה פון נודה לך מיט ועל הכל, ס'איז איינע, און די ברכה פון רחם נא, מ'בעט די אייבערשטער אז עס זאל צוריק געבויט ווערן. דאס איז די דריי דאורייתא'ס. שטייט אז ברכת המזון האט מען שפעטער צוגעלייגט פאר די הרוגי ביתר, וואס דער אייבערשטער האט זיך מרחם געווען און זיי צוגעשטעלט לקבורה, דער אמת'ע ברכת המזון האט באקומען א דרבנן'דיגע הוספה אז מען האט צוגעלייגט המלך הטוב והמיטיב לכל. שוין, א פערדע ברכה האט עס באקומען. יעצט, די גמרא זאגט אז בית רבי ינאי פלעגט אריינלייגן אין יעדן ברכה אחת מעין שלש איין שורה קעגן יענע פערדע ברכה. וועלכע שורה האבן זיי צוגעלייגט? כי אתה ה' טוב ומטיב לכל, ווייל דאס איז קעגן הטוב והמיטיב לכל. איז דער שורה פלעגן זיי צולייגן, און די שורה, די גמרא קומט זאגן נאך א זאך, חוץ פון דעם סיום וואס איז על הארץ, בית רבי ינאי פלעגט צולייגן די שורה. למעשה, די טור ברענגט אז דאס איז די נוסח וואס מיר זאגן. די שורה וואס מיר ענדיגן צו איז טאקע קעגן הטוב והמיטיב. זאגט די גמרא ווייטער, מיר גייען אריבער סמך ד' עמוד א', מהו להזכיר בה מעין המאורע, יעדע מאל א מענטש מאכט ברכה אחת מעין שלש, איז דא א מושג פון דערמאנען, רצה והחליצנו, זכרנו לטוב בימי החודש הזה, צו מען זאגט עס אדער נישט. זאגט די גמרא, אמר רב אבא בר זמינא, האט רב אבא בר זמינא געזאגט, אז רב זעירא הוה מזכיר בה מעין המאורע, ער פלעגט דארטן, אזוי ווי ביים דאווענען דערמאנט מען, פלעגט ער אויך דא דערמאנען. אמר רבי ירמי', האט רבי ירמי' געזאגט, הואיל וחש ליה רב זעירא, אויב רב זעירא זאגט אז מען דארף דערמאנען דעם יום, דעם קדושה, צריכא אנו מיחש. אז אזוי ווי אז ער טוט דאס, מיינט דאס אז ס'איז ריכטיג אז מען זאל עס טון, און מיר למעשה לייגן טאקע צו מעין המאורע אזוי ווי ער האט גע'פסק'נט אין שולחן ערוך אז מיר לייגן עס צו. יא, איז אה, איז אזוי. די לשון הירושלמי איז צריכים אנו מיחש, איז משמע נאר לכתחילה, אבער דער וואס האט פארגעסן דארף נישט צוריק גיין נאכאמאל, ווייל ס'יתכן אז נישט. און ס'איז זייער א וויכטיגע הלכה, אזוי ווי אין די שער ציון. וויכטיגע זאך, א מענטש האט געזאגט על המחיה, פארגעסן צו דערמאנען. הגם אז מיר דערמאנען עס, אבער עס איז מיט א לשון אז מען זאל חושש זיין אויף דעם. מען זאגט נישט איבער על המחיה אויף דעם, דאס איז איין וויכטיגע נקודה. א צווייטע וויכטיגע נקודה איז וואס איר זאגט, אז אין בריסק איז דא א געשמאקע שטיקל אויף דעם פון ר' חיים, אז פארוואס דערמאנט מען נישט חנוכה מיט פורים ביי על המחיה, און ווען אין די ברכת המזון דערמאנט מען עס יא? אז דו זאגסט מעין המאורע, אויף דעם זאגט מען נישט. האט ר' חיים געזאגט אז די סיבה איז ווייל ס'רופט זיך אן ברכה אחת מעין שלש, מען מאכט נאר א סימן דא, א שורה דא, קעגן א ברכה. נישט אויף א שורה פון ברכת המזון, אדער אויף א הזכרה פון ברכת המזון, נאר א זאך וואס האט א ברכה אין ברכת המזון. האט ער געזאגט אז מילא רצה און יעלה ויבוא. אויב א מענטש האט פארגעסן ביי ברכת המזון, איז נאכדעם וואס מען זאגט בונה ברחמים ושלום אמן, איז דא א ברכה וואס מען קען זאגן אשר נתן לנו שבתות למנוחה. אויב אזוי, דאס וואס מיר דערמאנען מעין המאורע, און איז קעגן, עס איז א זכר פאר די ברכה אויב ער פארגעסט. האט ער געזאגט, חנוכה מיט פורים איז נישט דא אזא מושג אז מען לייגט עס צו מיט א ברכה. ס'איז דא א רחמן, אבער ס'איז די ערשטע געווען א אזכרה, שפעטער איז דאס א אזכרה, ס'ווערט א תפילה, אבער ס'איז קיין ברכה ווערט דאס נישט, איז א זאך וואס האט נישט א גדר פון א ברכה, גייט נישט אריין אין על המחיה, אין א ברכה אחת מעין שלש, און נאך מער ס'איז דא א קנעטש אז ער האט געזאגט איך האב א ראיה אז ווען מיר דערמאנען דאס אין על המחיה, איז דאס קעגן די אזוי ווי די בונה ברחמיו ירושלים, דאס אזוי ווי די ברכה ווען מ'האט פארגעסן, ווייל ווען זאגט מען די אזכרה אין על המחיה? נאכדעם וואס מ'האט שוין גערעדט וועגן ירושלים אויך. די פאר יא גלייך פאר די כי אתה השם. ווי ווי זאגט מען דארטן? וברך עליה בקדושה וטהרה פאר פארן וברך עליה בקדושה וטהרה. מיר בעטן אז דער רבונו של עולם זאל אונז צוברענגען רחם נא על מזבחיך ועל היכלך ובנה ירושלים עיר הקודש במהרה בימינו והעלנו לתוכה וזכרנו בבנינה, און נאכדעם זאגט מען עס, זאגט דאך אזוי געשמאק, ווען דאס זאל זיין מעין המאורע, דו ווייסט וואו ער דארף גיין, גלייך פאר ובנה ירושלים, רחם נא ה' אלוקינו על ישראל עמך, ועל ציון משכן קודך ועל מזבחיך ועל היכלך, ורצא ואחזנו ביום השבת הזה, נאכדעם וואלט מען געזאגט ובנה ירושלים עיר הקודש במהרה בימינו והעלנו לתוכה. דאך אזוי גערעכט. פונקט דא געהערט ער צו זיין. פארוואס איז ער נאכדעם? תירוץ איז אז ווען מ'האט עס פארגעסן זאגט מען עס נאכדעם, איז ער איז קעגן די ברכה און זאגט נאכדעם. יעצט האט אויך די הבנה, איינער וועט פרעגן אז פארוואס טאקע זאל מען מאכן א בדומה צו ווען מ'האט פארגעסן, איך מיין מאך עס אזוי ווי פריער. איז ווען מ'זאגט די גאנצע א גאנצע אריכות דברים דעמאלטס קען ער זיין פריער. רצא והחליצנו ביום השבת, א גאנצע רצא והחליצנו. אבער ס'דא א צורה ווי אזוי מ'דערמאנט עס אויף א אופן פון קיצור. ווילסטו אים דערמאנען נאר אז ס'איז שבת היינט, איז די פאסיגע פלאץ נאך בונה ברחמיו ירושלים אמן. האסט געענדיגט בענטשן, זאג און איך וויל אויך בענטשן רבונו של עולם אז ס'איז שבת. אז דו ווילסט זאגן א גאנצע דרשה און א גאנצע תפילה פון די רבונו של עולם, דעמאלטס גייט עס טאקע צוזאמען מיט רחם נא. דאס הייסט אזוי, דו בעטסט אז ירושלים זאל געבויט ווערן, והרוויחנו ורווח לנו, א גאנצע תפילה, איז דעמאלטס איז די תפילה גייט ווייטער, אז מיר בעטן די אייבערשטער רצא והחליצנו ממצותיך, און העלף אונז והראנו בנחמות ציון עירך ובבניין ירושלים עיר קדשך כי אתה בעל הישועות ובעל הנחמות, דו מאכסט א רחם המורחבת. אבער ווען דו מאכסט די ברכה סתם אזוי, אשר נתן לנו ימים קדושים ברוך השם מקדש השבת, אינמיטן גייסטו זאגן אינמיטן רחם נא גייסטו זאגן אז ס'איז שבת היינט, וואס ווילסטו יעצט יא? האסט געענדיגט בענטשן דאורייתא, האסט געזאגט בונה ברחמיו ירושלים אמן, זאג איך רבונו של עולם ברוך אתה השם אשר נתן לנו שבתות למנוחה. איז היות ס'איז על המחיה, איז זאגסטו עס בקיצור דו דערמאנסט אים, מאכסט עס פון דעם א בקשה, איז די פאסיגע פלאץ פונקט אזוי ווי ווען מען פארגעסט און מען זאגט עס בקיצור דא. דארטן איז דא אזא מין, דארטן איז דא אזא מין, אזא מין, ער אליין ברענגט א ראיה, ניין? אט אזוי. אז דארטן איז דא א שיינע ראיה צו דעם. ביי די, מיר האבן עס געלערנט דא, נישט לאנג צוריק, הביננו, ווען א מענטש זאגט בקצרה, איז די גמרא דארטן האט געזאגט, אז ס'איז דא זאך, אז וואס טוט מען מיט הבדלה? איז געשטאנען א גאנצע פראבלעם. אדער בכלל נישט, אדער אז מען זאל מאכן א גאנצע ברכה אויף הבדלה און נאכדעם וועט מען גיין ווייטער צו די גאנצע הביננו. פארוואס איז נישט די גמרא מציע די פשוט'סטע זאך? לייג אריין נאך צוויי ווערטער אויף הבדלה, וואס איז געשען? מאכסט דאך אויף יעדע ברכה אפאר ווערטער, נע, ס'איז בכלל נישט אין די גמרא דערמאנט. אט אזוי, די גמרא בלייבט קשיא, ריכטיג ריכטיג, ער דערמאנט, אין די גמרא אין בבלי פרעגט די קשיא, און די גמרא בלייבט קשיא, אבער די ראשונים, ביים סוף, די רבינו תלמידי רבינו יונה, זאגן אז פארוואס שטייט קשיא? אויף דעם, ווייל ס'איז דא א תשובה, שטייט נישט תיובתא, וואס איז די תשובה? דאס איז די תשובה. די תשובה איז, ווייל מען קען נישט, מען מאכט נישט א קיצור פון א זאך וואס איז נישט געווען א ברכה, אתה חוננתנו נישט קיין ברכה. איז ער נישט אריינלייגן עפעס, מען לייגט קיינמאל נישט א קיצור פון א הזכרה, מען מאכט נאר שורות פאר יעדע ברכה. דארטן זעט מען דעם יסוד. איז דא קומט עס זייער זייער געשמאק דעם בריסקן תורה, אז מען קען נישט מאכן א קיצור פון א פון א הזכרה. איז אויב אזוי מען מאכט א קיצור פון די ברכה שבו. יא. איז דאס וועגן רצא ואל יבוא ביי בענטשן, רצא ואל יבוא ביי על המחיה. ביי בענטשן איז געזונטערהייט. מען קען זאגן. מיר זאגן די הזכרה ווייל מיר מאכן דאס קעגן די ברכה ווען מען פארגעסט. נישט קעגן די תצא ואליו יבוא. זאגט די גמרא ווייטער, יעצט גייט מען אריבער צו ברכת המוציא, תנא מיר האבן געלערנט אין א ברייתא מברכין על הדגים כשהוא מן המובחר, פון די יסודות אז ווען דו האסט צוויי סארטן ברויט, די ברכה, די בציעה, דארפסטו זאגן אויף די בעסערע, איז דא אפאר מצבים אין אזא סארט זאך, לאמיר זאגן א מענטש האט געהאט א גאנצע ברויט פון קלוסקין, קלוסקין מיינט א חשוב'ע פת וואס בדרך כלל די אומנים מאכן, וואס דאס ווערט בדרך כלל געמאכט פון שענערע סולת, בעסערע, איז אויב דו האסט קלוסקין און דו האסט געהאט ושלימה של בעל הבית, איז דאס איז אביסעלע ווייניגער, איז אומר על הקלוסקין, ביידע זענען שלימות, און די פת פון דעם אומן איז חשוב'ער ווייל ער האט געמאכט פון אסאך א בעסערע קמח נקי, דארף מען מוציא זיין מברך זיין אויף אים. אויב ער האט געהאט פרוסה של קלוסקין ושלימה של בעל הבית, איז הגם אז בעצם דער קלוסקין ברויט איז חשוב'ער, ס'איז פון חשוב'ערע מעל, אבער אומר על השלימה של בעל הבית, ווייל די מעלה פון א גאנצע ברויט איז שטערקער ווי די מעלה פון בעסערע קמח. ווייטער, אויב א מענטש האט פת חיטין און פת שעורין, אומר על של חיטים, ווייל ס'איז א מאכל אדם, ס'איז א חשוב'ע, אויב א מענטש האט פרוסה של חיטים ושלימה של שעורים, אומר על הפרוסה של חיטים, וויבאלד אז ביי צוויי מינים איז די חשוב'ערע מין איז חשוב'ער ווי שלם, דאס האט מען פריער נישט געהאט, פריער האט מען געהאט אז ס'איז דא די קמח איז מער נקי, איז דעמאלטס טאקע געווען חשוב'ער די שלם, אבער ווען דו האסט אנדערע מין אינגאנצן איז ער אפילו שטארקער ווי די מושג פון שלם, איז איז קומט אויס אלעמאל מאכט מען ביי חיטים און שעורים אויף חיטים, אפילו ווען דו האסט א פרוסה של חיטים מיט שלימה של שעורים. אויב א מענטש האט פת שעורים און פת כוסמין, אומר על שעורים, מען מאכט אויף שעורים, פרעגט די גמרא, והלא של כוסמין יפה ממנה, איז פארוואס זאל מען מאכן אויף די שעורים? זאגט די גמרא, אלא שזו ממין שבעה וזו אין ממין שבעה. רבותי ס'איז שטארק נוגע. יא אבער ס'איז שטארק נוגע. לאמיר זאגן א מענטש האט אזוי, ער האט צוויי חלות פאר לחם משנה פרייטאג צונאכטס. די משפחה עסט פשוטע חלה. ער ער איז אביסל, ס'איז איידל ביי אים די מערכת העיכול, ער האט זיך געמאכט, ער האט זיך א כוסמין חלה. ער מאכט זיך פון אנדערע מעל, כוסמין חלה. איז נו, איז כוס נו, איז שטייט דא אז מען דארף אז דו מוזט שעורים. אויב ער עסט נישט קיין אנדערע איז טאקע אנדערש, אבער דא שטייט פארוואס ער זאגט שעורים איז שבעת המינים, כוסמין נישט קיין שבעת המינים. אזוי אזוי זאגט די גמרא, די גמרא פירט אויס אז רבי יעקב בר אחא בשם רבי זירא האט געזאגט אז נישט אלע האלטן אזוי, דרבי יהודה היא, דרבי יהודה אמר, רבי יהודה האט געזאגט לגבי אנדערע הלכות, אז אויב א מענטש האט אסאך מינים פארנט פון אים, איז די הלכה איז אם יש ביניהם ממין שבעה עליו הוא מברך, דארף ער גיין אויף דעם מאכן די ברכה. די חכמים דארטן דינגען זיך אויף רבי יהודה און זיי זאגן אז חביב איז שטערקער ווי די שבעת המינים. איז דא איז אויך שעורים איז שבעת המינים. כוסמין איז די טעם קען טאקע זיין זיסער, איידעלער, געשמאקער פאר אים, אבער וואס? אבער די חכמים זאגן אז מען דארף גיין מיט די כוסמין. רבי יהודה וועט זאגן אז מען דארף שבעת המינים איז אלעמאל שטערקער, אבער ער לייגט צו אז אויב ער גייט בכלל נישט עסן פון יענע חלה, האלט נישט ביים עסן פון יענע חלה, איז דעמאלטס קען ער נעמען פון די כוסמין. יא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, פת טמאה ופת טהורה, רבי חייא בר אבוה אמר אומר על הטהורה, ווייל ס'איז חשוב'ער, לאמיר פארשטיין, מען רעדט וועגן חולין, ווען זאכן זענען חולין, א מענטש מעג עסן טמא, טהור, ס'איז נישט תרומה טמאה, ס'איז דא א דרגה פון עסן בטהרה, אבער סוף כל סוף טענה'ט די גמרא אז ס'רעכנט זיך א חשוב'ערע, זאל מען מאכן על הטהורה. פת נקיה טמאה ופת קרבה, דאס הייסט, פת קרבה מיינט נישט אזעלכע ריינע מעל, וואס ער האט פת נקיה טמאה ופת קרבה טהורה. רבי חייא בר אדא בשם רב אחא האט געזאגט, על איזה מהם שירצה יברך, ווייל ער האט געהאלטן אז ס'איז שווה בשווה. יעדע איינער האט א מעלה מיט א חיסרון. די מעלה פון טהורה, מצד שני די אנדערע האט א מעלה אז ס'איז נקיה. איז אויב אזוי על איזה מהם שירצה, ס'איז נישט דא באמת איינער וואס איז זיכער חשוב'ער. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, א נייע גמרא, קורא, אויב איינער עסט די ענפים וואס וואקסן אויף א דקל בוים, ווען ס'איז נאך גאר ווייך, היינט אויף די לולבים ווען ס'האט קערה, אזעלכע ברוינע דאס, ס'איז די זעלבע ווארט, ס'קומט פון די זעלבע פלאץ, די דקל ביימער, די ווען ס'איז ממש הייבט אן וואקסן די לולבים, איז דאס ווייך און ס'איז אפילו שייך מ'זאל עס עסן, נאכדעם ווערט עס נתקשה, ס'ווערט אינגאנצן הארט, ווען איינער עסט די קערה איז די שאלה וואס די ברכה, איז דא אפאר שיטות, רבי יעקב בר אחא בשם שמואל אומר עליו בורא פרי העץ, פארוואס? ער זאגט פארוואס נישט? ס'איז א בוים, ס'וואקסט פון דעם בוים, ס'איז אזוי ווי פירות. תנא רב חלפתא בן שאול, נע, שהכל נהיה בדברו, פארוואס שהכל? איז אין בבלי זאגט דארטן רש"י, ווייל די דרך איז נישט אז מ'זאל איינפלאנצן די דקלים צו עסן די קערה, פארקערט, דער וואס בדרך כלל פלאנצט איין אזעלכע ביימער, די גאנצע תכלית איז אז ס'זאל ווארטן ס'זאל ווערן שטארק די עץ. און דעמאלטס ברענגט עס מער תמרים, ער גייט נישט עסן די עיקר, איז אפילו אויב ער איז געגאנגען בדרך מקרה און האט עס יא געגעסן, באקומט עס נישט די חשיבות פון בורא פרי העץ, גייט עס מיט די שהכל. דאס הייסט, די נקודה פון שהכל איז ווייל ער האט נישט די חשיבות, ער האט נישט די חשיבות ווייל מען האט עס נישט איינגעפלאנצט אויף דעם. א דריטע גאנג, תני רבי יהושע בורא מיני דשאים. וואס איז בורא מיני דשאים? איז בשורש מיינט דאס אז ס'איז א בורא פרי האדמה, נאר ס'גייט מיט די גאנג פון רבי יהודה אז מ'מאכט אויף אלע סארטן אדמות אנדערע, איז אויב אזוי זאגט ער דשאים ווייל ס'געהערט מער צו דעם. יא, למעשה, דער ער האט נישט געהאלטן אז ס'זאל זיין א שהכל, ווייל ער האלט אז ס'איז חשוב. נאר ער האלט נישט אז ס'זאל זיין א עץ, ווייל ער האלט אז נאר די עיקר פרי פון א בוים קען באקומען די נאמען בורא פרי העץ. ער זאגט די חשיבות האט עס, אבער נישט די חשיבות פון א פרי. וואס טוט מען מיט די אנדערע חלקים פון א בוים, פירות פון א בוים וואס איז נישט די עיקר פרי? ס'איז דא דארט אין די גמרא מיט די בוים וואס האט פיר סארטן, אביונות, קפריסין, מיט ס'האט פיר סארטן. דער פרי וואס איז נישט די עיקר, צלף. דער פרי וואס איז נישט די עיקר פון דעם בוים, אבער ער נישט נישט קיין פרי, ער האט חשיבות אין א פרי, ער איז א אדמה לויט דער שיטה. אדער ווי רבי יהודה איז דאס בורא מיני דשאים. זאגט די גמרא, מתניתא דרבי אושעיא פליגא עילויה, די ברייתא פון רבי אושעיא דינגט זיך אויף דער רבי יהושע וואס האבן יעצט געלערנט, ווייל דארטן שטייט אז די איינציגסטע מאל מען מאכט אזעלכע סארטן ברכות פון בורא מיני דשאים איז אויף אנדערע זאכן, אלו הן מיני דשאים, שטייט דארטן פיר זאכן, הקינרות, זיי מוטשען זיך צו וויסן וואס פונקט דאס איז, והחלימה והדמוע והאטד, די פיר זאכן אין בורא מיני דשאים, פארוואס דערמאנט ער נישט קורא? ווייל טאקע רבי אושעיא האט נישט געהאלטן אזוי ווי רבי יהושע. זאגט די הייליגע גמרא, משנה, הלכה ב', בירך על פירות האילן בורא פרי האדמה יצא, על פירות האדמה בורא פרי העץ לא יצא. דאס איז די באוואוסטע משנה, אז אויף פירות איז דא א מושג אז בדיעבד ארבעט בורא פרי האדמה, ווייל סוף כל סוף קומט עס פון די אדמה. אבער א זאך וואס ווערט גלייך פון דער ערד און זאגן א עץ, ס'האט גארנישט מיט א בוים צו טון, איז לא יצא. ועל כולם, אם אמר שהכל יצא. צדיקים האבן געטייטשט אז א מענטש אויף יעדע מצב וואס ער גייט דורך, זאגט ער, דער רבונו של עולם האט אזוי באשאפן שהכל נהיה בדברו, על כולם, אויף אלע זאכן וואס זעט אים אויס גוט, זאכן וואס איז אים אביסל אומבאקוועם, על כולם אם אמר שהכל נהיה בדברו יצא, וואס איז טייטש יצא? ער טרעפט זיך ארויס, ער גייט ארויס פון די אלע זיינע צרות. זאגט די הייליגע גמרא, מ'האט געמאנט אין די משנה, אז א מענטש האט געזאגט אויף א פרי וואס בעצם דארף מען זאגן א עץ, האט ער געזאגט א אדמה, איז ער יוצא. זאגט די גמרא, רב חייא בשם רב יעקב אחא האט געזאגט, אז די הלכה לכאורה איז נישט אלע האלטן אזוי, דרבי יהודה היא. פארוואס נאר רבי יהודה? דרבי יהודה עביד את האילנות דארף מען גורס זיין כקשים. ער האט געקוקט א אילן אזוי ווי א קש, וואס הייסט? דער רבי יהודה ווערט דערמאנט אין מסכת ביכורים אין די משניות, ער דארטן זאגט ער א אינטערעסאנטע סברה, אז א בוים איז אזוי ווי א קש, וואס הייסט אז א קש? לאמיר טראכטן, האסט חיטה וואס וואקסט, שעורה וואס וואקסט, וואו די קערנדלעך? אביסל העכער, נישט אויף דער ערד, וואס איז דא צווישן דער ערד מיט די קערנדל פון אויבן? א קש. יעצט דו זאגסט נישט אז די חיטים דארטן זענען א עץ, ווייל ער וואקסט נישט גלייך פון דער ערד ארויס, פארוואס? ווייל א קש, זיין מהות איז אז ער איז נאר, ער פירט נאר אריבער די חיות פון דער ערד גלייך צו די קערנדל, ער איז זיך נישט משתתף אין די מעשה, די קערנדל וואקסט גלייך פון דער ערד, נאר ס'איז דא א קש וואס דורך די קש גייט די חיות, ס'איז אזוי ווי א עציץ נקוב, א? ער איז א צינור, דאס איז די ריכטיגע ווארט, עס איז א צינור. א זאך וואס איז א צינור, פשט איז אזוי, ס'איז ווייטער די אדמה, ס'איז אפילו נישט דא איינער וואס איז דא דא אינצווישן. די ארבעט אלעמאל דארף זיין, יעדער משפיע דארף בעצם, דאס איז זיין ארבעט, אז ער איז נישט דא בכלל, ס'איז נישט אים, קיינער ווייסט נישט ווער דאס איז אסאך מאל. ער פירט נאר אריבער דער אייבערשטער'ס תורה, א מלמד תורה לעמו ישראל, פארטיג. ס'איז א מעבר, דאס שטייט פון די קאזשניצער מגיד, אז רבי חנינא, איז א שביל, כל העולם ניזון בשביל חנינא בני, וחנינא בני די לו בקב חרובים. ער האט נישט גענומען עסן, ער איז משפיע שפע, אלע זאלן האבן געלט מיט אלעס, אבער עס איז נישט געבליבן ביי אים גארנישט, ווייל ער איז נאר די צינור, די שביל עס אריבערצוברענגען. טענה'ט די גמרא, אויב אזוי, קענען אילנות הייסן נאר א שביל, איז טאקע ריכטיג אז די פירות איז א אדמה, בורא פרי האדמה, די אילן איז נישט תופס מקום. זאגט אבער די גמרא, מיר גייען אריבער ס"ד עמוד ב', אמר רבי יוסי, דברי הכל היא, נע, מען דארף נישט זאגן אז די גאנצע הלכה איז נאר אזוי ווי רבי יהודה, ס'קען גיין אזוי ווי אלעמען, פארוואס? ווייל מיר זאגן דא א בדיעבד'יגע זאך, מיר זאגן אויב מ'האט געזאגט בדיעבד, איז אפילו אזעלכע וואס זיי האלטן אז בעצם די פירות הייסן פירות האילן, אבער פירות האילן בכלל פירות האדמה, ווייל די גאנצע בוים איז יונק פון די קרקע, איז אויב אזוי. דאס איז די סיבה פארוואס מען קען עס זאגן, מה שאין כן די גמרא מסביר די צווייטע האלבע משנה, ואין פירות האדמה בכלל פירות העץ, דאס הייסט די גמרא זאגט, אפילו מען וועט זאגן אז די אילן גיט זייער שטארק צו און ס'איז ריכטיג צו משבח זיין די רבונו של עולם ווען דו דאנקסט אויף די בוים, אויף דעם בוים אויך, דו דאנקסט די רבונו של עולם אויך אויף דעם בוים, לאמיר ארויסברענגען א נקודה וואס מען האט פארפעלט דא, ווען א מענטש זאגט א ברכה בורא פרי העץ, וואס ליגט אין דעם? ער זאגט פאר די רבונו של עולם איך דאנק דיר פאר די ברענגען די אדמה, אבער איך וויל ארויסברענגען אין מיין שבח אז איך דאנק דיר אז דו האסט געמאכט אויך א בוים, ווייל ווען נישט א בוים וואלט איך נישט געקענט עסן א רימון. איך זאג אויף א עפעלע, איך ווייס דער רבונו של עולם האט עס געגעבן חיות מיט אדמה מיט אלעס, אבער איך וויל ארויסברענגען אויך דעם לעצטן שלב וואס האסטו געבויט, ווייל ווען נישט איז דא אויך דעם חלק העץ וואלט איך נישט געהאט דעם עפעלע. טענה'ט די גמרא, איז דאס איז טאקע די ריכטיגע זאך צו טון, אבער בדיעבד אויב א מענטש האט זיך אויסגעדריקט בורא פרי האדמה, האט ער דאך געזאגט א ריכטיגע זאך, ווייל פירות האילן איז אוודאי אויך פון די אדמה, מה שאין כן די פארקערטע וועג האסטו גערעדט דברים שאינם של טעם, אויב דו האסט געזאגט העץ אויף א זאך וואס וואקסט גלייך פון דער ערד, איז לכולי עלמא איז די אונזער משנה, ועל כולן האמרנו שהכל האט מען געלערנט האט יוצא געווען, איז די גמרא מדייק די ווארט על כולן, זאגט די גמרא רב הונא אמר חוץ מן היין ומן הפת, דאס הייסט שהכל קען נישט העלפן אויף אלעס, שהכל קען העלפן אויף די מאכלים וואס ווערט דערמאנט אין די משנה, האדמה, העץ, די זאכן קען מען זאגן שהכל, וואס די סברה לחלק לויט די שיטה פון רב הונא, זאגן די מפרשים זייער פשוט, שהכל איז א כללישע ברכה, איז עס נישט דערמאנט פונקטליך דעם בוים, פונקטליך די אדמה, אבער סוף כל סוף האסטו געזאגט שהכל נהיה בדברו, ס'איז כולל אלעס, דאס קען גיין. אבער ווען איינער איז געווארן מחויב א אנדערע סארט ברכה קען נישט שהכל ארבעטן. די היגיון פון דעם איז, העץ מיט האדמה זענען במידה מסוימת אויך כללישע ברכות. האסט גערעדט וועגן אלע ביימער, האסט גערעדט וועגן די גאנצע אדמה. איז אויב אזוי שהכל איז א אנדערע וועג פון זאגן די אייבערשטער האט אלץ באשאפן, האסט געזאגט אדמה. מה שאין כן, המוציא לחם מן הארץ איז א אנדערע מין ברכה, איך דאנק אויף דאס, איך האלט דאס, ס'איז מיוחד, א אנדערע סארט ברכה, ווי וועט שהכל דאס פטר'ן, האט רב הונא געזאגט, די צוויי זאכן ארבעט דאס נישט. זאגט די גמרא לכאורה דא א ראיה, ווייל מתניתא אמרה כן, מ'האט געהאט א משנה נישט לאנג צוריק, אנהויב די פרק איז געשטאנען, אז אויף אלע פירות האילן זאגט מען בורא פרי העץ, חוץ מן היין שעל היין הוא אומר בורא פרי הגפן, די ווערטער שעל היין הוא אומר איז לכאורה איבעריג, מ'קען זאגן חוץ מן היין וואס די הלכה איז בורא פרי הגפן, וואס הייסט נאכן ווערטער חוץ מן היין זאגט מען נאכאמאל שעל היין הוא אומר, נאר די תוספת מילים וואס די משנה דארטן זאגט איז כדי צו זאגן אז על היין איז נאר דא איין ברכה, חוץ מן היין, נאכדעם זאגט מען אזוי שעל היין איז נאר דא איין זאך שעל היין הוא אומר בורא פרי הגפן. יא, און די זעלבע זאך דארט אין די המשך המשנה, ס'איז געשטאנען דארטן פירות האדמה זאגט מען בדרך כלל בורא פרי האדמה, חוץ מן הפת, און ס'שטייט נאכאמאל שעל הפת הוא אומר המוציא לחם מן הארץ, צו זאגן אז דארטן איז דאס דווקא. איז א ראיה צו רב הונא, זאגט אבער די גמרא אז ס'איז א מחלוקת, תנא מיר האבן געלערנט אין א ברייתא רבי יוסי אומר כל המשנה על המטבע שטבעו חכמים, יעדער מענטש האט געמאכט א ברכה אנדערש ווי ס'איז אוועקגעשטעלט געווארן, למשל ער האט געמאכט שהכל אויף אדמה מיט עץ, לא יצא ידי חובתו, ער איז בכלל נישט יוצא געווען, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ס'ווענדט זיך. כל שנשתנה מברייתו, א זאך וואס איז ארויפגעגאנגען א דרגה, דאס איז טאקע אזוי ווי פת מיט יין, ס'איז געווארן בעסער, ולא שינה ברכתו, ער האט עס נישט געמאכט מיט א נייע ברכה לאור די נייע חשיבות וואס ס'האט, ער האט געמאכט אזוי ווי די אלטע ברכה, לא יצא איז ער נישט יוצא. פארוואס? צוליב די סארס און טרי געזאגט, ווייל די תורה וויל, די חכמים, די חכמים וואס האבן אוועקגעשטעלט האבן געוואלט אז מ'זאל מאכן א ברכה מיוחדת פאר זיי, צוליב די חשיבות. לגבי אלע אנדערע זאכן, אויב מ'האט משנה געווען איז מען טאקע יוצא, דער שיטה פון רבי יהודה, דאס איז אזוי ווי רב הונא, רבי מאיר אומר, אפילו אמר, אפילו מ'האט געזאגט ברוך, ער האט געזאגט די אויבערשטער'ס נאמען אוודאי, די השכינו מלך העולם די גאנצע, שברא החפץ הזה מה נאה הוא זה, יצא. רבי מאיר לערנט ממש ער דינגט זיך אויף די מושג פון כל המשנה ממטבע שטבעו חכמים, רבי מאיר לערנט אז ס'איז ס'קען גיין ממש א אנדערע נוסח אינגאנצן, האסט געדאנקט רבונו של עולם, אבער על כל פנים די מיטעלע שיטה דאס גייט אזוי ווי די שיטה פון רב הונא, רב יעקב בר אחא האט געזאגט בשם שמואל אז הלכה איז אזוי ווי ר' מאיר, און מען דארף מען קען יוצא זיין בעצם בדיעבד קען מען יוצא זיין מיט מיט יעדן נוסח, זאגט די גמרא, אויך רב האט אזוי געהאלטן אזוי ווי ר' מאיר, ווייל מילתיה דרב אמרה כן, די מעשה פון רב קען מען אויך זען אזוי, ווייל ס'איז געווען אמאל חד פרסי אתא לגבי רב, א פרסי, א מענטש וואס קומט פון פרס איז געקומען צו רב, און ער האט געזאגט בגין דאנא אכיל פיתתי ולא אנא חכם מברכא עליה, ווייל איך עס מיין לחם און איך ווייס נישט וואס וואס ברכה צו מאכן, ולא אנא חכם מברכא עליה גייט צוזאמען, און איך ווייס נישט, איך בין נישט קלוג צו וויסן וואס מען דארף מאכן, ואנא אמר זאג איך צוליב דעם, ברוך דברא הדין פיתא, זאל געבענטשט זיין דער וואס האט באשאפן די ברויט, נפק אנא ידי חובתי, ער האט געפרעגט, איך בין יוצא? אמר ליה אין. זעט מען פון דא אז ער האט אויך גע'פסק'נט ווי ר' מאיר. עד כאן.